Les amants séparés trompent l'absence par 1000 choses chimériques qui ont pourtant leur réalité. On les empêche de se voir, ils ne peuvent s'écrire, ils trouvent une foule de moyens mystérieux de correspondre. Ils s'envoient le chant des oiseaux, le parfum des fleurs, le rire des enfants, la lumière du soleil, les soupirs du vent, les rayons des étoiles, toute la création. Et pourquoi non? Toutes les œuvres de Dieu sont faites pour servir l'amour. L'amour est assez puissant pour charger la nature entière de ses messages. Ô printemps, tu es une lettre que je lui écris. L'avenir appartient encore bien plus au cœur qu'aux esprits. Aimer, voilà la seule chose qui puisse occuper et emplir l'éternité. À l'infini, il faut l'inépuisable. L'amour participe de l'âme même, il est de même nature qu'elle. Comme elle, il est étincelle divine. Comme elle, il est incorruptible, indivisible, impérissable. C'est un point de feu qui est en nous, qui est immortel et infini, que rien ne peut borner et que rien ne peut éteindre. On le sent brûler jusque dans la moelle des eaux, et on le voit rayonner jusqu'au fond du ciel. Ô amour, adoration, volupté de deux esprits qui se comprennent, de deux cœurs qui s'échangent, de deux regards qui se pénètrent. Vous me viendrez, n'est-ce pas, bonheur? Promenade à deux dans les solitudes, journée bénie et rayonnante. J'ai quelquefois rêve que de temps en temps, des heures se détachaient de la vie des anges et venaient ici-bas traverser la destinée des hommes. Dieu ne peut rien ajouter au bonheur de ceux qui s'aiment que de leur donner la durée sans fin. Après une vie d'amour, une éternité d'amour, c'est une augmentation en effet, mais accroître en son intensité même la félicité ineffable que l'amour donne à l'âme dès ce monde, c'est impossible, même à Dieu. Dieu, c'est la plénitude du ciel, l'amour, c'est la plénitude de l'homme. Vous regardez une étoile pour deux motifs, parce qu'elle est lumineuse et parce qu'elle est impénétrable. Vous avez auprès de vous un plus doux rayonnement et un plus grand mystère, la femme. Tous, qui ne nous soyons, nous avons nos êtres respirables. S'ils nous manquent, l'air nous manque, nous étouffons. Alors on meurt. Mourir par manque d'amour, c'est affreux, l'asphyxie de l'âme. Quand l'amour a fondu et mêlé deux êtres dans une unité angélique et sacrée, le secret de la vie est trouvé pour eux. Ils ne sont plus que les deux termes d'une même destinée. Ils ne sont plus que les deux ailes d'un même esprit. Aimer, planer. Le jour où une femme qui passe devant vous vous dégage de la lumière en marchant, vous êtes perdu, vous aimez. Vous n'avez plus qu'une seule chose à faire, penser à elle, si fixement qu'elle soit contrainte de penser à vous. Ce que l'amour commence ne peut être achevé que par Dieu. L'amour vrai se désole et s'enchante pour un gant perdu ou pour un mouchoir trouvé, et il a besoin de l'éternité pour son dévouement et ses espérances. Il se compose à la fois de l'infiniment grand et de l'infiniment petit. Si vous êtes pierre, soyez aimant. Si vous êtes plante, soyez sensitive. Si vous êtes homme, soyez amour. Rien ne suffit à l'amour. On a le bonheur, on veut le paradis. On a le paradis, on veut le ciel. Ô vous qui vous aimez, tout cela est dans l'amour, sachez l'y trouver. L'amour a autant que le ciel, la contemplation, et de plus que le ciel, la volupté.